Iyanisitha ngimbono. Give me some game so that I do not struggle. I want to continue from where I left last Tuesday, and let's see how far we can go namhlanje. The purpose, bazalwane bami, is for us to have life with good results. Amen. Yeah, ayikho into esiyifundisela ukuyikrema yonke, siyifundisela ukuthi ube nemiphumela in life. Amen. Praise the Lord. I think my joy is to hear testimonies of Amen. People who have tested this word and they have good result from it, and it's amazing. And we thank God for that. I left yesterday when I was saying to you, be mindful of your confession. For the scripture says, death and life is in the power of your tongue. Ukufa nokuphila kusemandleni omlimi. And Proverbs go as far as to say loyo othanda ulimi lakhe uyodla izithelo zalo. Amen. So you as a believer this year you must take it very serious, the things that you say ngomlomo wakho, because that's where life and death is. In fact, to make it simple, we can take it from the context that God said, "Let us make man in our image and in our likeness." And this God who has made us in his image and likeness is a speaking God. And the proof yokukhuluma kwakhe is everything you see, as recorded in the book of Genesis 1. To our God said, as it was so. Amen. Angiphinde, kuthiwa God said, bese kuthiwa and it was so. So from there uzawubona ukuthi uma kuthiwa ke now you are created in his image and in his likeness, definitely whatever you shall say, it shall be so. That is why you need to be mindful of your utterances, because the atmosphere yakhiwe ngendlela ukuthi uma ukhuluma wena ithi the Lord has spoken, because ibona umfuziselo nomfanekiso kaNkulunkulu ukhuluma. But I want to make a contribution nje lapha nalapha so that sisizakale. Romans chapter number 1, verses number 17. Leli verses siyalazi, but ifuna sibuke from a Passion Translation, because there is a very interesting contribution that eyenzile i-Passion Translation. Please read, mama, kuleli lakho, verses number 17. Romans 1:17. Yes. For in it the righteousness of God is revealed from faith to faith, as it is written, "The just shall live by faith." Now, when you come to Passion Translation, yona inebanga elihambayo. Ithi mayiqala ithi this gospel unveils a continual revelation of God's righteousness, Amen. A perfect righteousness given unto us when we believe. Ifike ikunikeza isithombe ukuthi this righteousness of God ikithi siyithole ngokholo. It is giving us that identity ngokholo. Bese iqhubeka ithi and it moves us, that is faith. It moves us from receiving life through faith to the power of living by faith. Amen. So the Passion Translation ithi musa ukubuka lo kholo lukunikeze i-identity yokuba olungileyo bese kuphela lapho. Lithi the same faith empowers you to live. Nikhona, bazalwane bami? Amen. So it is not just ukukholwa ukuthi ngakholwa ngaba umntwana kaNkulunkulu ngaba olungileyo. Kuthiwa again there is an empowerment oyithola that enables you to live by faith. Bese iqhubeka ithi to the power of living by faith. Basically, this is what the scripture means when it says we are right with God through living, giving faith, life giving faith. Nikhona, bazalwane bami? Amen. Singabalungileyo noNkulunkulu ngenxa yempilo esiyinikezwa ukholo. So this then says the stance of the Bible is that faith is a lifestyle. It's how you should live. Yeah, abana impilo yakho ufuna idefine ngokholo lwakho. Amen. Amen. I'm saying ngokwesibhayibheli impilo yakho ifuna idefine ngokukholwa kwakho. Kusho ngamanye amazwi ba khona ilevel ofunde ngayo, khona imali onayo, khona umuzi onayo, khona umoto onayo, khona umsebenzi owenzayo. Above it, makuchazwa nofake kuchaza ukukholwa kwakho. Amen. Because in spite of the means that you have, but bane proof yokuthi your faith is above all means. Amen. So kuthiwa leli vangeli lambulwa kithi ngokwesambulo sokulunga kaNkulunkulu okuperfect. Kuthiwa sithathe ngokholo. It's an identity. Faith has given us an identity to be the just. Hayi ukuthi senza ukulunga kwasithiwa silungile. Kuthiwa sikholiwe ukulunga kaNkulunkulu kwasithiwa silungile. Amen. When you check Romans 10, I think verses number 10, lithi ngalokho umuntu ukholwa ngenhliziyo bese kubalelwa kuye kuthiwa ulungile, bese kuthiwa uvuma ngomlomo bese kuthiwa usindisiwe. Nikhona, bazalwane bami? Amen. Righteousness is the work of faith. Make wakholwa, you are in right standing with God, and upon that right standing with God bese kuthiwa you make confession, then you are saved. So I'm just painting that picture. Second Corinthians chapter number 5 again, verses number 7. Ithi iBhayibheli lakho, "For we walk not by faith but by sight." And now, for we walk not by sight but by faith. Asihambi ngokubona kodwa ngokukholwa. Lele ngiliphethe lithi, "For we live by faith, not by what we see with our eyes." Amen. So he then says to us, okay, now that you are a believer, uma ukukhuluma ngokuphila kwakho ku-based ekukholweni kwakho in spite of what you see. Bazalwane bami, leli verse alisho ukuthi asiboni. Lithi siyabona, kodwa kulokho esikubonayo sikhetha ukukholwa. Amen. And uyabona? For we live by faith, not by what we see with our eyes. But khona sikubona ngamehlo ethu, ukubona okunje. Bese kuthiwa ke ucabanga ukwenze njani bese uwelele ekukholweni. Then you continue living in the premises of your faith. Amen. Amen. Kusho ngamanye amazwi awunqume ekuthanini ubonani bese uthi hayi kwaphela ngami. Ezomunye siyoba yini kathi Jesu. Uthi siyoba yini? No. La ekukholweni noma ungabonani ubuye uthi uma usubonile bese uyokukholweni, ngoba ukukholwa elinye iso lokubona ngaphezu kweso lenyama. Amen. Ngicela nithi amen. Amen. Mangiphinde. Faith enables you to see into ethe thuthu kunale ebonwa amehlo enyama. Yabona, uthi ubona kunje bese ukholo lokubonisa ngokwasekukholweni. Bese ngokwasekukholweni ubona into engafani naleyo ubona ngamehlo enyama. That is why kuthiwa we live by faith. Amen, bazalwane bami. Ngiyabona ngamehlo enyama ukuthi kunje. Bese kuthiwa manje wena uzokwenza kanjani bese uthi ngiyakholwa. And then you move your life to your faith for the any step you're going to take. Awusadecide ukuthi uboneni, udecide ukuthi ukholwe yini. Amen, bazalwane. That is why phela sibizwa ngamakholwa. Kusho njengoba siyamakholwa nje asisanqunyelwa ukuthi sibonani, asisanqunyelwa ukuthi sizwani, asisanqunyelwa bathini. We come back to what we are believing, then from what we are believing, that's where we stand. Ngicela lo nto uyibhale enhliziyweni yakho. For we live by faith, not by what we see. As I always tell you that faith is not a denial. Siyayivuma yonke esiyibonayo, ukunja sinqumi ngayo, sinquma ukuthi sikholwa yini. Uyabona? Uma bethi imisebenzi ayikho, asiphiki futhi nathi siyabona yini. Sihlulwa ukukholwa, ukukholwa akufuni sivumelene. Amen. Awu, ngicela nithi amen, bazalwane. Amen. So mabethi impilo inzima, yabona, bathi inzima njengabiza uSibiya ungaqondile, mabethi impilo inzima. Ngiphazamisekile kule ntshumayelo, right? Mabethi impilo inzima, yabona, makakubonde impilo ikumise kabi, uvele ukushiya ukuthi ubona uye ekukholweni, because ukukholwa kona ukudecide about your next move. Ne-right? So whether I'm turning to the right, angiso ukuthi ngibonani, ngiso ukuthi ngikholwe yini. So I'm saying then, you as a believer, your terrain of operation is faith. Usebenza ekukholweni what, and uma usebenza lapho, kwesinye isikhathi you do what is contrary to the norm. Kuthiwe sathi sonke siya ngala, waqinisa ikhanda, bathi abanye uzofa, kodwa hayi, no, ngilinyazwa ukuthi ngakholwa, because faith gives you a reality that is beyond what they call it a reality. Hey. Ni-right kuleyo ndawana? Ukukholwa kunika i-reality ehlukile kunale abathi bona hayi, asike sibe real. Ukukholwa kunikeza i-reality yangempela. So you see what you see, then okay, right, kunje ulisa, bese uthi ucheck ukuthi ukholwa yini, and lokhu ukukholwa is the step that you're going to take. So the writer is saying to us, "For we live by faith." I think Good News, angifuni ngiqagele ngoba nginenkinga nayi-Good News, kodwa ngiyafuna le verse, khona into emnandi eshiwo Good News laphana. Ake ngiphuthume kuyona i-Good News le mzuzwana nje, abaze ukuthi Second Corinthians, ubani ngithe ubani, chapter 5. Glory to Jesus. Second Corinthians 5 verse 1. Oh yes. Very Good News next. Ithi Good News kuleli verse: "For our life is a matter of faith, not of sight." Yabona? So i-Good News isibeka nje ekukholweni, ithi ma kuthiwa uyabona, siyabonga ukuthi uyabona, kodwa you don't conclude from what you see, because your life is a matter of faith. Our life is a matter of faith. So that's what I wanted to put as I'm building toward the statements. So I'm saying to all of us, it's our terrain of operation. Hebrews 11 verses 1 and 2, amavesi alekhaya. Now faith brings our hopes into reality and becomes the foundation needed to acquire the things we long for. It is all the evidence required to prove what is still unseen. I-Passion Translation le, anoma translation awuvele wazi. Bhalwe esikoleni. Maye nani ngiyanisiza ukuthi ngibone lo mfundisi walunguza esikoleni seBhayibheli. The expression of these translators, they are giving you details from what you know. And King James izothi, "Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things we do not see." So here they give you details, kuthiwani kuleyo musho ngoba mfishane. La i-Passion Translation iyayidetail it: "Now faith brings our hopes into reality and it becomes the foundation needed to acquire the things we long for." Amen. Basically, it is all the evidence required to prove what is still not seen. Amen. Bese verses number 2 engiqonde kuyena, bese ethi, "This testimony of faith is what previous generation were commended of." The statement sa verse number 2 sithi le nto otshela yona ku verse number 1 sebene proof ukuthi iyasebenza. Amen. Because the people of old, isho njalo King James Translation, ithi abadala bafakazelwa ngalo ukholo lwabo. Amen. And mawufuna ukubuza ukuthi baphi labo abadala, qala from verses number 4 uzofika egcineni, uzobabona the records of the people on whom they applied the principle of faith and they had positive results. Amen. Kuthiwa kubona bonke labantu ababalwe lapha eBhayibhelini, kuHebrews kuyofika egcineni, kuthiwa bonke they acted on faith and they had positive results. Amen. Ngicela uyizwe lento and bazalwane bami, I always look into the stories zabo bonke laba bantu. I think qala ngoNoah and listen to the story. So very amazing. I'm saying to myself, how is it possible that uNoah could believe a voice and live with the conviction that this is the Lord speaking? 150 years akumkhumbi, athi kubantu uzohlika uzamcolo ongakaze wehlike, akumkhumbi kade ungakaze ube khona, athi kuza imvula enkulu. 150 years umkhumbi awakhe ehlathini, angawakhe nasemfuleni. Look at this level of this principle of faith working. Babe operate kwi rhema word, the Lord has spoken. Abanayi point of reference ukuthi bathi singaprove through scriptures that this word is from the Lord. But kuthiwa khona kunjalo, their faith gave them positive results. Amen. And then I make it hard by saying from that, upon that, if there were people who applied faith, taking it from the word from the Lord, the Rhema word, the spoken word of the Lord, acted on it and a positive result. Therefore, thina were not expected to fail in faith. Amen. Because thina, not only we hear from the Lord, we have scriptures to reference. Ngamanye amazwi, living by faith is an open book test. Amen. Because if you are to take a direction believing that you are led by the Spirit, believing that it is the word of the Lord that has come to you, yathi hamba kanje, you also have scriptures to reference and say this is true. Amen. But the people of God take God at His word. Oh, you know this guy, ubalo baba lo wokholo, Abraham. Uzabizwa ngobaba wokholo, nami ngiyamsekela. Ngoba kubo kwakudayiswa uNkulunkulu. Ubaba wakhe. Wena uNkulunkulu. Ore Shaddai. So uma kunenkinga ekhaya, kunenkinga ezikhona, mhlawumbe umama akazali. Bese kuthiwa ya ka Abraham uyothenga uNkulunkulu wenzalo. Baba Abraham waya kuNkulunkulu, mofuna into ozoyithandaza ngoba bo Abraham. Une fact. Ekhiqiza uNkulunkulu. Ku serious ekhaya, ofika Abraham nenza le imani dinga uNkulunkulu welanga. Hey, hey, hey. Then from nowhere the word of the Lord came to him. Yathi Nkosi, phuma ehlobeni, phuma ezweni lakini. And then Abraham just took it from the spoken word and say uNkulunkulu noma engafani nalaba abala egcekeni. But uNkulunkulu lo khulumayo. Hallelujah. And then he acted on faith against that. This was contrary to religion yasekhaya. Osikuyazi ukuthi uba kwakho ujikelele. Ubaba uNkulunkulu. So mayithi baba wakhe uNkulunkulu khulume nami, athi asiye garage, futhi igarage. Lapha. No, akekho lapha, but the Lord has spoken. Hallelujah. That faith to take God at His word without a scriptural reference. Warekhodwa ngayo kwathiwa ubaba wokholo. I'm saying in that, therefore, we are not expected to fail in this principle. We have an open test. So the Lord speak, you go to the scripture, you reference. You get a prophetic word, you go to the scripture, you reference. You are believing God for something, you go to the scripture, you have a reference. So you are not expected to fail. Amen. Romans 14:23. I won't read. The whole thing. Ngifuna ukufunda lo musho osekugcineni. The last sentence. For whatever does not proceed from faith is sin. Ithi good news. And anything that is not based on faith is sin. Amen. Ngithi yabona? Uthi ke la ulokhuzana. Khuluma indaba zokungabaza la uma ufika kudliwa and so forth and so forth. He says ungadli kanti unokungabaza ngalento oyidlayo. Usethi ngoba loyo odla ene second thought about it, engadli ekholiwe. Funa azi ukuthi whatever you do which is not of faith, it is sin. Amen. I saw, let me see if I can still find that thing. And even ngixoxa ngesikhathi ngisakuthi. Angifuni esontweni kuba ngathi sinezinkinga. Mina anginankinga. Njengoba ngilana ngi-right nje. Amen. Manje umbuzo oseceleni, bekunjani emsebenzini? Esontweni kuyakhulunywa. Ngiyaqinisa indlela. IBhayibheli nakho. I saw a writer bringing isichasiso sakhe nako ubhalela. Yamazi ubani lobhalela. Kodwa ubhale kamnandi. Uthi ke Romans 14:23 would also mean that action taken with a guilty conscience, doubt, without conviction of their rightness before God, constitutes sin. Kuthiwa lapho kaJesu awunyakazi ungakholwanga. Amen. My God. Neyizwa leyo nto? Amen. Kuthiwa la kamsindisi kuthiwa if there's anything that you're going to do, you must be sure that it is on the basis of your faith. Awenzi into oyifice yenziwa, awenzi into wayibona wenziwe, yonke oyenzayo oyikholiwe. Amen. Praise the Lord. So ngamanye amazwi, faith must give you a reason yanoma yini ofuna ukuyenza lapho kaJesu, because that which is not of faith, ngokwesifundiso seBhayibheli, that it is sin. Sin is to miss the mark. Usebenza kanzima kanti usebenza eceleni. The last verse, Second Corinthians chapter number 4, verses number 13, which will lend us to what we've been discussing last Tuesday. Second Corinthians, I'm going to pick it up from the Passion Translation, verses number 13. Each other, we have the same spirit of faith that is described in the scriptures where it says, "First I believe, then I spoke in faith." Angiyayizwa leyo nto? So we also first believe, then speak in faith. I love how Passion puts an emphasis on that one. Please read for me the Lako Mama from this in New Living Translation. Second Corinthians chapter number 4, verses number 13. Siyaqeda manje. Second Corinthians 4, verse number 13. And since we have the same spirit of faith, according to what is written, "I believed and therefore I spoke." We also believe and therefore speak. I love the emphasis here, Passion Translation, because I hate to speak. It is speak in faith. Yabona? Kusho ukuthi ma uzovula umlomo uqala ucheck ukholo. Yes. Ukholo ifanele nesizathu sokukhuluma. Amen. I find it very easy to explain these things with such illustrations. When you go to the shop, yonke into esesitolo uyayithanda. Uyaya uthi ngicela isinkwa, ngicela irama, ngicela ushukela, ngicela. Awuvele ucule. Uma esikhaleni kanje, yabona, ngala ubheka imali, ngala uvula umlomo. Ngeke uvele ungene uthi, "Hey, ngifakeleni konke." Ubheka imali. Yabona, yabo, uhamba nomuntu ne-Shoprite, nethatha ngakuthi uthengaphi, uyathatha thanda mothatha nalokho, athi, "Wey, ngizokhokha ngani?" Uyazi imali awuthathi ngezandla. Nikhona, bazalwane? So in the principle of the kingdom of God, to check your faith before you open your mouth. Uthi we have the same spirit of faith that is described in the scriptures when it says, "First I believed, then I spoke in faith." Manje usho ukuthi kufanele sizicheck ukuthi sakhuluma silaphi when there's no manifestation. Amen. Yabona? Khona phela ukukhulunyiswa inhliziyo. Awuma ujabulile. I always say, people, lalelani. Uma kushonile umalume wakho enithembisa zonke izinto, ungamthathi serious. Uyangiduduza manje, uthi, "Hayi, ngikhuleka abashana bami. Hayi, niphephile. Sikhona, sibhekile. Yabona, ngeke niswele lutho." Ayeba umalume wakho ubamba uqinise lamagama. Check after 3 months. Hey mshana, ngiyabheda. Malume basheshe ukubheda. Basheshe ukubheda. Indlela okhuluma ngayo, ngangithi unyaka wonke sisiphephile. Because over the years I've been in the house of the Lord observing certain things. Sometimes umuntu kakhulume kanti i-atmosphere yenkonzo kwenkathi ukhona. Lithetha nani, ngicela lithi amen. Amen. Uze ucathi hayi, ukholiwe, kanti i-atmosphere yenkonzo imenza ayenza ama-declaration that are beyond ukholo lwakhe. Ngabona umuntu sekufanele akhethe into azozibuyisela esitolo. Phela shada. Semile manje. Angiphathi wena uma Shoprite. Isitolo engajwayele ukungena kusona leso. Uyazi sesethi. Right. Thank you, Jesus. Esekubuka emehlweni. Memeza nalo muntu. Void. Void, please. Because uthathe ngenhliziyo. Ungajikanga i-wallet. So as in faith, I'm saying, awuvele ukhulume nje, ubheke ukuthi ukholo lwakho. So lingayibamba yini lento. I always tell you, Paul says to the ibandla lamaThessalonike, uthi, "Ngibonga ukukhula kokholo lwenu okungaka." And the proof of the growth of faith is the result that faith gives. Amen. So ukholo ulubuka ngemphumela ukuthi, hawu, yazi lolu kholo selikwazi ukungibambela, lungifukulele lokhu, bese uthi, "Hayi, kushuthi nalokhu sengafuka." You must allow the process of the growth of your faith. Ungajongi likhono zabantu. See, I met another guy ukuthi wangilalela ukuthi ngakhuluma nokhi ngifuna umuzi. Uthi ke naye uzokhuluma, ngithi, "Yeba." Ngithe, "Baba, ngiqalanga la." Aqala ngakhuluma nengidi yasesontweni. Mina niyazi leyo ndaba. Abanye abayazi. Nangakhuluma nengidi, ukhiyekile esontweni, ukhe waqephukela phakathi. Leyo round. Kantshela ngathi uzovuleka. Yangibona mngani. Yangijonga. I'm like, "Oh." Hey. Inkosi mayimsize, Tuesday ngifike nayo, ngithi niyibona. Ikhona ihlezi lapha eshalofini. Ibekela izulwane eziyothatha off. Ukhona umkhulu la wakhuluma nale ngidi yamazi. Amen. Ngayitshela ingidi Thursday ngathi uzovuleka. Friday ngabuya kona ekuseni, ngafike ngathi uzovuleka. Ngathi yangibuza ukuthi ngobani, ngathi ngoba ngesonto siyangena. Alright. Siyangena. Ngabuya ntambama ngathi wengidi yazi angidlali uzo ngathi sizobe sila phakathi ngesonto ngagoduka. Saturday ekuseni ngabuya ngathi wengidi. So ngitshela lo baba ukuthi angiqali ngale. Sengane proof ngakhuluma nelokhekile. I-property kweyethu ke khona. Lana sengikhuluma kwi-property kuyona yami. Sengiclaima sengiyazi mina nengidi siyazwana. You grow your faith. Uyangizwa leyo nto? Then I came Saturday. Ngiyazi ukuthi final day. Afika. Ngayibuka le ngidi. Ngathi wena ngidi. Ngathi siyadlala. Ilokhekile. And then lo nami lento ngiyicabanga ngithi kambe kwenzakalani ukuthi oh lento khona. Ngayibamba le ngidi. Kodwa Jesu vela ngumangaliso. And then when I left futhi amazingly ma ngisuka la ngangihlala khona ngangisaxakekile ngangiwalka mangiyana la sikhonzela khona lapha ngaphansi uyabona nje nale ndawo esikhonza yona ikhombisa ukuxakeka nje ine-window elilodwa nomnyango owodwa bona ukuxakekile. Ngafika ngathi wengidi when I was coming ngaphatha screwdriver and then leyangidi akusingidi ongathi noma ungenzani ufuna ukubiza locksmith akhe iplan nayo uthatha ama-hours zama ukuyihlehlisa. Ngayibamba kanje ngaze ngithatha ngithi sekuyisona leso sikhathi. Ngathi uma ngijikisa hayi ngale kwethu ngajikisa le screw driver sincane ngasijikisa ngasithi angazi noma senze paradise noma ngilapho ngabona ihlehle ithi ngayikhipha mangithatha iscrewdriver ngisifake ephaketheni yavaleka yabuyela emuva ngathatha iscrewdriver ngathi uzonamandla ayihlehli luyama kanjani ayihlehli kade ngithi uyobekwa siyofakaza ngayo bavula phansi sangena sakhonza. So you allow the process for your faith to grow. Mfundisi izohlala la mfundisi. You allow the growth. Ukukholwa akusiyona into ovele uyithathe nje. Ayibonga Nkosi. Kuthiwa enye inceku, kanjani ibone le nto yeprocess. Yayishumayela kakhulu, angifuni usho igama lesonto bayangibona bakhona. Ngihamba ngixoxela umkhulu Major, the late Reverend Major usasho. Mfundisi, we welcome you, thank you. Uthi washona uMkhize. Ababeshumayela naye ezilalini zale mnazikhona beshumayela ivangeli esimangaliso. Hayi watshelwa wathunyelwa lezi mayini ukuthi ushonile. Wathi hayi no. Yes, kodwa akashonanga. Akwabantu hayi. Nzima ngicela. Hayi. Lento ngicela umkhulu wami Reverend Majola AFM. Yena wayekhona lapho wayibona hayi zwanga. Hayi ke washaya umlindelo. Wafika ngebhasi lantambama lapho sezendeleni efake i-briefcase. Wangena inkonzo iphakeme. Wahlala phansi wathi Texuka wayisukuma sethatha item yakhe. Wathi thina hey njengasho i-statement bazosho balibona isonto. Kodwa khona i-statement salapho kulelo sonto esasishiyo sasilukhuza. Wathi ke therefore uzovuka phezu kwaleso statement ababesinikezwe i-founder yabo. Isonto lesistrong lesinto sonto lokudlala. Wathi vukani bhokisi. Glory to Jesus. I said, hey, Nkosi yaphansi. Wayakhona inceku. Wathi wamkhize. Wamkhize. Vuka. Hey. Akamona umkhize melele. Wamkhize. Hayi. Uthi ke manje umkhulu mesixoxele uthi wezwa athi yashintsha ke manje le voice aqale Mkhize. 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 Bahlabeleli isakwazi emuva. Sathi linamandla yegazi lefana le basuka omunye umdonso omhlalisa phansi kwathiwa uphatheke kabi kakhulu. Bathiwa inhliziyo yakhe bathi bemthanda kakhulu akafuni ukwamukela. Hey. So you allow your faith to grow. Let me say to you, you must have things where you test the level of your faith. Yes, I don't. Don't just uvele ufukule. Guys, amen. Amen. I can tell you stories. Now I've tested my faith in many levels. Ngangakhuluma nemoto. Ngakhuluma neChrysler imoto yami. iChrysler lalela yazi uthini. Ngicela uzwe ngami ke manje. Ungabe usezwa ngonjiniyela nobani bani bazokumoshela isikhathi. Thatha izwi lakho. Awunalutho uyadinga. Afika omunye umpostoli ohloniphekile ngathi kuyena sengixoxa isigameko ngimtshela kwenzakalani kwasebenzakalani wathi mina hayi nami ngiye ekhaya uzokhuluma nale moto ngathi ungalindi. You grow your faith, yabona, you come to a point where there is conviction for possibilities, then you place a demand. Yabona, don't take the atmosphere yenkonzo and conclude it to be your faith. No. Grow your faith. Uthathe lokhu lokubeka la uthi okay good seliyasebenza. Phinde kulo ukuthathe lokhu kubeka la, oh okay seliyasebenza. Yabona? So I'm saying you check the level of your faith before you do confession. Your confession must be based on your faith. Your faith, ukholo lwakho fanele unikeze isizathu sokuvula umlomo. Ngicela nje amen. Amen. Simply because for statement mfundisi ufika sesiqede kodwa ama point engizowathatha a strong kakhulu. Amen. Ngeke uzisole. Simply because number 1, confession brings to display what is not yet manifested, which faith has confirmed it. Faith has confirmed it, then confession displays it for manifestation. Kuthi ukholwa, yabona, sokuyibambile lento bese umlomo uyamemezela ukuthi ukholo selibambile. Ngicela nithi amen. Amen. Confession brings to display what is not yet manifested, which faith has confirmed. Awani? I told you, uma ufika umuntu enemali endlini ukudla kungekho umuntu uzodlana, akathi imali uthi sinkwa. Hey. Because le mali seyiconfirmile. Isinkwa esingekho le. So confession brings to display what is not yet manifested, which faith has confirmed. Ukholo ukuthi nakho umlomo umemezela. Hey. Bible lithi umama esekholiwe wathi mangibona uJesu athinta umphetho wengubo uzophila. Because it display what is not yet manifested. Amen. Two, how far my point? My point of when you summing up everything. Confessions declares what faith sees or that which faith got hold of. Umlomo ukukhuluma lokhu ukukholo kukubonayo noma lokhu ukukholo sekukubambile. Hey. Amen. So, mawubona umuntu ekhuluma okwazi ukukholwa khona into osekuyibonile noma ukukholwa khona into osekuyibambile. Thank you. Yeah. That's where faith comes. That's where confession comes from. It declares what faith sees or that which faith got hold of. Thirdly, confession is a declaration of your expectation. I-confession ithi nakho engikulindele. Jesu ubuza impumputhe, ayibonde impumputhe uthi ngikwenzeleni? Hey. So that he confesses what he believes. Thank you, Jesus. And what is lento ayikholwa i-expectation yakhe. Ukuba ngibone. Thank you. That's an expectation. Hey. Right, bazalwane? Amen. Lastly, confession is from the reality that faith has given you. Yabona? Ukholo luthatha izwi lulenze lube reality yakho. Bese uthi ukholo khuluma lona. Amen. Amen. Make wakholwa nje, make wakholwa ukholo luthatha lelizwi luthi reality yakho. Uthi uyabona ukuthi kunje ukuthi ukholo khuluma nayo reality. Yeah, inale reality kodwa khuluma le edlula le. Bazalwane bami. Yes. Ngiyabo? Yeah. Nayi uyayibona. Hey. Ngicela nithi amen. Amen. Hey, anazi ngabazalwane bami. Mina ngo-2019 ngagula. Agula. Jesus. Agula kade iparish into engayifuni nje isidalo sami. Adlala bonesi abengidlisa iparish enkani. Kanti igama laJesu. Uyangixolela isigameko sasegama lakhe somunye umbhemu. Cha. Ebehlushwa amadimoni. Bakhipha amadimoni kubona ngathi i-level yabo yokhola isephansi wabona umuntu wabona ukuthi yazi izomklinya le ntombazane ngendlela eza ngayo. Kwathiwa liyeke igama laJesu wathi fuzana. Hey, ubona kunganje igama. Wakuthuka idimoni kodwa. Ngimele le nto. Right. Bengilaphi ngize ngisho. Bengilaphi. 2019. Yeah. You know lento sesiyayihleka nje bazalwane bami nina. I was very sick. Part of the things that happened, ngenza ngixoxele isigameko ngiyasixoxa sizoyona inkonzo. Part of the things that happened mfundisi when I was sick. There were meetings abantu bebuka ukuthi kwi-program bazongena. Kwakhona athi iyavaya le out. Yokukhahlela ibhakede. So in the midst of that, I make a declaration. Yeah. Uma umoya owavusa uKristu. Yes. Hey, yeah. Ehlala kimi. Yes. Uyovusa nemzimba ofayo. So note the statement of the right. Akaphiki ukuthi umzimba uyafa. But wenza i-declaration ye-expectation. Uma umoya kaNkulunkulu owavusa uKristu ekufeni ehlala kimi. Uyovusa nomzimba. Yeah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Come on. Bonke laba babethi bazokhuluma emngcwabeni wami. Definitely yimo yokukhuluma emngcwabeni yami. Ngiyabazi babhalile phansi. Babuka ya mhlawumbe Satan. So I'm saying confession is coming from faith that has given you a reality. Yeah. And you have concluded ukuthi ayisekho edlula le. Hey. Oh, bazalwane bami, eh? Hey. They've concluded. This is what happened to umkhulu, Abraham. The reality as far as umhlaba is concerned was that usemdala. The reality as umhlaba is concerned, ugogo isibeletho sifile. Hey. But he decided to take the reality that is above all realities, Hey. which is the word of the Lord. And he concluded from it. Wathi uNkulunkulu ubiza izinto ezingekho zezikhona. Then he concluded that wathi ngikhetha ukuhlala la. Because faith gives you the reality. And upon that it says memezela lokho. This is is how we know that you are in faith. Mawunesibindi sokukhuluma what is contrary to what we think is the reality. Hey. My Nkosi. Amen. Le nto yokholo kwesinye isikhathi uye ungathi unomzizisi. Hey. The boldness ya Abraham ukuthi azibize ngobaba wezizwe eziningi aze aguge. Kungekho noyedwa umntwana. But he did not waver from his confession. Baba wesizwe. Kodwa umntwana ke yaqhubeka iminyaka umntwana ke. Hey. But he did not waver from that confession. I am Abraham. Ubani Abraham basheka. Hey hayi ma. Abraham njani? Baba wesizwe eziningi. Njengoba ungenawo noyedwa umntwana. Hey. But he did not waver. Because faith gives you a reality. Let's say khuluma la. Bese okunye awusenendaba. So uma kulokhu okukhuluma. Ikhona bazali bami. Mawubuzwa kuthiwa Abraham waqhubeka wakhuluma into nje uthi uAbraham concluded uthembekile othembisayo. That's a reality. Ngamanye amazwi, whatever I'm facing, ukholo gives me another reality. Yes, Lord. Yabona? Makuthiwa uyadilizwa emsebenzini, imali azikho. Faith gives me another reality. When everything is going down, I shall say there's a lifting of my life. Faith gives you a reality. Bese uthi ukhona umemezela lokho. Bayeke bamemezele konke lokho abakumemezelayo, wena memezela lokho. Because that is your reality. Come on. Faith gives you a confession. Because it gives you a reality. Edlula wonke ama-reality. Then upon that, awusabambeki. Yabo, because you're living in another world. A world of possibilities. Mabethi akwenzeki ukuthi ayibizwa ngani. La kuhlala khona i-terrain of possibilities. Mabethi akudlulwa la uthi hayi ngizwa ngani. Thina we are coming from a terrain sidlula la ngadlulwa khona. Noma basivimba basala bebambene bethi udlula bezwe ngabantu abhekani ngemuva but manje abakwazi ukudluleni. Because faith gives you ngeke uzubambeke khona. Because faith gives you a reality. A reality that forces a way. I-boldness, isibindi sokukhuluma sisithathe ekuqaleni ukholo selusikhombisile another reality. Manje yabona? Siyayibuka yonke lento bese kuthi ukhona hayi khona abangayiboni. Ibona wena okhona. Hey, that is why it won't make any sense. Because bona babona le efunction kuma five senses. Abanayo le extended sense ekuthiwa ukhona. That is able to see beyond what the physical eyes can see. When faith comes and says, here's another reality. Hallelujah. Hallelujah. What's mom? I didn't, the other day I told you, it's very special. This guy is special. Nice. Lesikhathi ngisesibhedlela. Esibhedlela bangitshela bathi uzohlala 3 months, ngathi no problem. Ngahlala khona. Part of the 3 months bofaka ne-faith conference. So kusho le faith conference ayikho ngoba umnikazi wayo usesibhedlela. Look, mangibuka kwi-reality yokholo ngangaziboni lesibhedlela. Amen. Ngakhipha ipost enekhanda lami. Hallelujah. Ngisesibhedlela ngakhipha ipost enekhanda lami. Faith conference ngafaka ama-date every day. uNkulunkulu wasezulwini on the basis of my daily confession. Uma umoya kaNkulunkulu ohlala kimi. Yawavusa uKristu kwabafileyo, uyovusa nomzimba wami wanciphisa isikhathi. Hey. 3 months became 3 weeks. Yes. Because faith gives you a reality that is beyond all other realities. Begin to confess that. So I'm saying to you, bazalwane, grow your faith. Ubondo wakho solungayithatha le ubambele. So usekwazi ukubamba lokho ufuna ngaphezulu, because faith, ukholo liyanqaba ukuthi lube khona kuthuleka. Hey, njengoba ifuna ukuvaleka. When faith is there, akukho kuthula, ngoba lutho ukhona yini eyinkinga. Ukhona ufuna ufuna yonke into eyinkinga la until you are at peace, until you have good life. Ukhona luthi yini amanye, lukhona luthi yini imali engakwazi ukuyenza. I'm saying, when faith is functional, luthi kwena luthi yini ehlula isibongo sakho? Yini ehlula i-connection onayo? Yini ehlula i-salary advance? Ukhona manje afika luthi yini ehlula, luyafuna ukhona, ukhona ufuna ukuprovela. It's a terrain of possibility. Where faith is, possibilities are guaranteed. So the moment you grow your faith, you land there. Okade kwehlula akusakwahlula, okade kungenzeki sekuyenzeka, kade kuvalwe khona sekuvulekile, because it is a force. Isiqiniseko sokuthi uzophendula emthandazweni usithathe ukukholweni, isiqiniseko sokuthi kuzoba njalo usithathe ukukholweni, so you are able to see it. I will use the statement: faith puts you ahead of manifestation. You know it before it manifest. So the manifestation, if you are saying, confirm what you saw, what you believe, what you know. So when you grow your faith, your life is guaranteed. The Lord bless you. Thank you for your time. We shall continue next Tuesday. God bless you. Just receive the offering, then after that we're going to close. Sithabile, awucule mntanami, maybe mic. Yes. God bless you. Let's come and give. Konke kuyenzeka.